titiang sareng sami. Setata ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi, dumugi ida setata mapaica karahayuan ring sajeroning pamargi. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring Ratu Gung Ayu Bendésa, nabangga mustayang titiang. Jero kelian adat petang banjar sareng antuk praguru banjar. Ring angga sabha sinareng sami, ring pecalang sareng sami, dalem menawi wénten angga griya, angga puri sampun ledang dalem nedunin. Ratu ring krama sinareng sami, kenten sida ngonék siki kalih, taler sané banget wangiang titiang. Parikrama rahina mangkin ring Umanis Galungan puniki pacang kadagingin antuk pangancari umat. Om Swastiastu. Sané suciang titiang, Ida Jero Mangku, sané prasida ngrauhin ring rahina becik puniki, kénten taler sané wangiang titiang, prajuru désa adat, sané wangiang titiang, Bapak Mekel Désa Blega, kasarengin antuk kepala kewilayahan sareng sami, kénten taler sané wangiang titiang, kelian adat, taler kasarengin antuk prajuru, sarengin antuk angga sabha, prajuru désa, prajuru banjar, sareng sami sampun ngamargiang pra pasamuan puniki. Nah, malih jebos, menawi ta wénten malih usul-usul saking krama sinamian, utawi wénten napi malih sané pacang kajangkepin galah, aturin titiang majeng ring krama sareng sami, utawi kénten taler malih titiang nunas majeng ring angga sabha, angga kelian sareng sami, prajuru sareng sami, mangda malih jebos ngwewehin menawi ta napi wénten atur titiang sané nénten jangkep, mangda sareng sami ngwewehin malih. Totalnya ini 20 juta. Sané mangkin ring sampun kasungkemin indik prabea sané saking LPD tur saking désa adat, yéning Banjar Pangamong nika sareng tiga utawi Jasri, Kanginan, Kebon Kaja, nika nénten polih biaya 20 juta punika. Sakéwanten anggén nuntut utawi anggén naur hutang sadaweg karya ring Pura Dalem punika. Malih pisan, sinampura banget Banjar Blega Kanginan. Sakéwanten upakara ring Pura Désa, Ratu Gedé Dalem Kaja inggih punika wali alit. Punika sané kamargiang ring tanggal 27 Juli 2026. Malih pisan, wali Pura Dalem Kaja inggih punika 27 Juli 2006. Dados niki, sewus wali Pura Dalem, sakéwanten sadurung wali Pura Désa. Nika ring tanggal 27 Juli. Nah, santukan niki wali alit, nika kaamong olih désa utawi biaya upakara nika saking désa adat. Kawintenan malih pisan niki, petang tulang sami. Dumugi malarapan antuk upakara pawintenan sané pacang rauh puniki, pangayah-pangayah pecalang sareng sami prasida mamargi becik, mamargi antar, slamet rahayu ring sajeroning ngamargiang ayah-ayahan ring désa adat. Inggih, sapunika indik kawéntenan pamargi wali-wali tur pangamong ring sajeroning jang sané pacang rauh mriki. Nggih. Nah, niki taler titiang lali ulun nguningayang ngawit sané mangkin, pasamuan kamargiang semeng mriki. Semeng jam 8 utawi jam 9 sampun ngawit kamargiang. Titiang taler ten lali ngaturang suksma banget puniki majeng ring krama sareng sami sané sampun lédang meluangkan waktu nedunin ngrauhin ring parikrama samua désa puniki. Kawén désa dengan nika galah atur titiang. Durus, Paman. Terus, nggih. Suksma galah. Om Swastiastu. Inggih, majeng ring sareng sami. Sané sampun prasida ngrauhin kala Palungguh Agung tanggal 18 puniki, titiang dipacang ngaturang menyampaikan padruén Iratu Ida Dané sareng sami, sareng empat banjar, petang banjar, nggih. Malih bos napi yang sané katur, sané wacén titiang, pastika sampun ritatkala rahina mangkin titiang wacén ngaturang poin-poin manten santukan ring napi astané lembaran berikut niki sampun wénten panyacahnyane utawi tanggalnyane, tanggal kuda, napi sané katur, napi penerimaan, napi pengeluaran kawénten ring lembaran berikutnya nika nggih. Setoran per tanggal, bulan, ngantos makumpul 8.240.000. Oke, nggih. Sané kaping kalih, setoran saking Banjar Blega Kanginan, nika makatah 153 KK, nika nganjing 9.230.000. Nika sareng 155 KK, nika nganjing 9.300.000 rupiah. Selanjutnya kaping empat, sané nomor empat, nika ring Banjar Kebon Kelod, sareng 143 diri niki, salut 100, sareng petang banjar, ngantos rahina mangkin nganjing 35.470.000 rupiah. Lantur kita ring poin B, nika wénten dana punia pembangunan. Sané kapertama ring Murti Arisandi, kelompok Hindu dan Kristen. Nika ngranjing 66 KK, nika ngranjing 8.041.000 rupiah. Dana punia bangunan pondok pendatang semeton ring BTN, nika ngranjing 16.046.000 rupiah. Lantur titiang 79.466.000 rupiah. Malih pisan saking penerimaan ngranjing 79.466.000 rupiah. Nika saking poin pertama. Lantur titiang ring poin kekalih kedua, ring Roma Ibuan niki, wénten penerimaan tidak rutin. Sané pertama, dana bantuan dana 678.500. Penerimaan punia lainnya. Terus tadi ring bunga tabungan konsumsi utawi rapat niki makatah 1.446.000 rupiah. 1.446.000 rupiah. Kita yang uang niki, ampura niki. Niki konsumsi daweg ring pada saat mendak, kénten nika, kita kalau iraga iki sampun punya wantah, apa yang toya, nika niki biaya rapat dan konsumsi niki. Konsumsi untuk berjalan, rapat berjalan, konsumsi untuk Atur ring Ratu Ida sareng sami, mangda malih nureksain punika kawéntenan kas sareng petang banjar. Malih bos-bos, yén wénten singsal utawi wénten sané marma ring kayun, dados katakénin utawi dados bakta budal malih ring puri, griya, jumah suang-suang, durus malih wacén-wacén, dados punika. Nah, titiang ngwewehin kidik puniki, indik wau penerimaan saking penduduk pendatang BBN punika. Nggih. Puniki ring Murti sané runtun mangkin nyetor inggih punika wantah saking Puri Blega Indah. Nah, sesuai dengan lampiran punika. Nah, niki dumun sadurungé Covid puniki pecalang polih 10% dari setoran saking penduduk BTN. Pecalang niki sampun dipotong 10% untuk pecalang. Nah, seperti itu. Niki iragi tiang wau sobiahan Nenek Tulis. Usan Covid, iuran punika akéh nénten lancar, nggih. Nika makawinan berkurang pemasukan désa duéné saking pendatang. Nah, punika sampun taler ngenjek sasih ke-6. Nah, ngaturang bilih inggih punika ring belanjaran sané kaping tiga ring 9 Desember 2026, nika taler kantun ring sasih ke-6, tur sané kaping untat inggih punika ring 24 Desember 2026, punika sampun ngenjek sasih ke-7. Nggih, nika dadosnya ring tanggal 24 Desember, Ida Ratu Gedé kasineb. Nggih, punika kabar titiang. Sané mangkin titiang nunas Ketua LPD dumun nggih. Nggih, mangkin niki Ketua LPD durus ngaturang indik kawéntenan kas ring LPD. Nggih, suksma. Lugrayang titiang jagi nguningayang indik perkembangan LPD druéné salami limang sasih. Ring laporan sané kasediayang wau nika sampun wénten, nanging tiang uningayang pokok-pokok manten. Kapertama, indik perkembangan aset LPD ngantos Mei 2026. Ring Desember 2025, aset LPD 41 miliar 981 juta 857 ribu 270 rupiah. Ring aset bulan Mei 2026, 42 miliar 852 juta 518 ribu 905 rupiah. Dadosnyané salami limang sasih aset LPD druéné meningkat makatah 868 juta 661 ribu 635 rupiah utawi 5,07%. 16 miliar 316 juta 996 ribu. Banda LPD-né tetep ajeg sareng-sareng niki. Inggih, mangda ten panjang atur antuk titiang, menawi wénten kirang langkung atur titiang, ten lali titiang maturang geng rena sinampura puputang titiang. Kinerja LPD druéné sampun becik pisan. Dadosné selama 5 bulan, dari Januari sampai Mei, bisa menghasilkan laba sebesar 500 juta sekian, utawi rata-rata per bulan prasida ngamolihang laba bersih sebesar 100 juta rupiah. Dadosné yén selama 6, utawi selama 1 tahun puniki, mugi-mugi prasida tercapai rata-rata niki tetep 100 juta per bulan, per tahun, per bulan, nggih, per bulan. Dadosné setahun polih laba 1,2 M. Nah, laba 1,2 M punika pastika katur ke désa adat sebesar 20%. Dadosné dari 1,2 M katur 20% inggih punika kirang langkung 240 juta sané katur ke désa adat. Ini ajeng jero mangku sané dahat suciang titiang, Ratu Dewa Aji Jero Désa, sané wangiang titiang, taler sareng staf désa adat, sané wangiang titiang, Ketua Saba lan Angga Saba, Angga Saba sané wangiang titiang, jero klian adat, niki Kertang Banjar, taler sané wangiang titiang, kasarengin prajuru Banjar sané wangiang titiang, Kepala Kewilayahan, utawi Puri, Angga Kriya, taler sané wangiang titiang, utamanya niki krama titiang sadésa adat Lega. Taler ten lali titiang ring Ketua LPD, sané wangiang titiang. Nah, titiang inggih niki ring kedinasan sampun janten pisan sinergi désa adat dan dinas sampun sué, sampun mamargi. Daweg tetep titiang nyarengin nglantur indik pamargi ring adat utawi dinas mangda setata sinergi. Lantur titiang ring kedinasan indik pamargi-pamargi ring taun 2026 niki pastika sampun wénten bidang-bidang sané sampun kalaksanayang, inggih punika wénten bidang penyelenggaraan pemerintahan désa, bidang pembangunan désa, bidang pemberdayaan, dan bidang pembinaan désa, dan terakhir wénten bidang kesiagaan tanggap darurat bencana. Sekarang sistemnya kan untuk désa sebenarnya. Lantur titiang, pertama ini penyelenggaraan pemerintahan désa bidang satu, jelas itu siltap semua itu, lagi-lagi itu semua backup. Nah, mangkin termasuk administrasi. Setiap krama wargi yang ngrereh surat keterangan napi pun nika nénten keni prabéa, utawi tidak kena biaya. Yang nika sampai kena biaya, berarti nika saya sampun 8 tahun ini, nah, tidak kena biaya. Kalau wénten kena biaya nika oknum, nggih. Oknum dan nika boleh dilaporkan, nggih, sampai kena biaya untuk pengurus-pengurusan administrasi di désa, khususnya yang dan ring bab 5, ring pasal 21, taler ring pasal 22. Niki mengatur indik tugas dan kewenangan désa adat ring sajeroning nyaga keamanan désa adat utawi kasukertan désa adat. Irika wénten beberapa poin, poinnyané wénten ring poin G, rauh ring N sampai ring O. Nah, irika ring désa adat punika kapatutan pisan mangda makarya pararem ngangganing indik krama tamiu. Niki mapaiketan ring kasukertan jagat. Nah, indik verifikasi pararem ring provinsi, ring MDA punika. Nah, ri kawéntenan titiang ngayah ring MDA dados petajuh satu ring MDA Provinsi Bali. Amangkina dumun ring désa adat, rasané sampun agak dangan taler, Ratu, silih sinunggil sadaweg SK pangadegan bendésa Ida Pranda sané riin, taler PAW Gung Aji, taler sampun dangan pisan. Punika taler ring sajeroning pararem-pararem sané jagi pacang kamargiang. Yéning gumanti wantah sida antuk titiang ring saba désa, mapinunas ring prajuru désa rauh ring krama désa sareng sami, mangda mapica raris ruang galah ring angga saba désa. Titiang mamanah jaga ngwéntenang pengkajian raris ring sajeroning awig lan pararem ngandéning indik ring désa adat mapaiketan ring krama tamiu. Dados kawéntenan désa adat niki boya ring kawéntenan krama tamiu dan termasuk kawéntenan raris krama tamiu sané ngwénten usaha ring désa adat Plega. Ring Perda 4 2019 puniki pinaka pangayoman désa adat, duaning ring désa adat nika dilindungi oleh MDA melalui Perda 4 puniki, nika wénten kabaos désa mawacara, Bali mawacara, lan negara mawatata. Nah, iriki raris désa adat puniki kadi usulan Pak Dé, Pak Dé punika kapatutan pisan ring kawéntenan raris pararem puniki ngandéning ring kasukertan. Pararem kasukertan, taler raga ring désa adat, taler nénten jenar, taler inggihan pararem kasukertan sané wénten diatur oleh Perda 4 2019 punika. Nah, raris ring poin G punika gumanti wantah désa adat memelihara keamanan désa adat. Niki dasarné désa adat punika mangda makarya pararem. Nah, dumun indik isu-isu pungli punika gumanti wantah isu dari oknum-oknum yang sarat akan dengan kepentingan-kepentingan politik menawi ida dané sampun mawikanan. Taler irika ring poin N melaksanakan kegiatan lain sesuai dengan awig-awig atau dresta dan lainnya, kadi sapunika. Dados pararem masuk ring sajeroning dan lainnya. Ring poin O, melaksanakan tugas lain yang diserahkan oleh pemerintah dan pemerintah daerah. Dados desa adat puniki memiliki hak kemerdekaan puniki. Duaning desa adat secara perlindungan hukum ke desa punika awig dan pararem puniki kedudukannya sesungguhnya lebih tinggi daripada undang-undang negara mautanta. Terkait antuk krama tanu. Niki mangda setiap desa menyusun programnyané tur ngaryanin tim, tim pendataan. Dan ja pecalang manten niki, pecalang selaku pendamping. Nah, mungkin nika karyanin sejenis formulir anggén mendata penduduk pendatang atau krama tanu. Nah, dados bekerja sama taler ring kedinasan. Ring kedinasan ambil datanyané bekerja sama sareng klian dinas, nika raris tim niki memverifikasi faktual ring lapangan. Verifikasi di faktualnya langsung turun siapa saja anggota keluarganya, daging formulir itu, sehingga ke depan iraga madué data sané lengkap. Tetap kita kerjasama dengan desa dinas. Di samping iraga madué, yén desa dinas secara global, yén iraga wantah krama tanu manten. Nika pinunas titiang. Niki kaitannya ring revisi pararem krama tanu. Kénten, duaning krama tanu niki sampun mamargi sami karena Covid dikasih keringanan, nénten naur, raris disampuné normal, ten wénten nyedekin malih ke krama tanu bahwa niki jagi mamargi sampai mangkin durung wénten. Nah, niki. Malahan titiang sareng sami prajuru banget, suksma banget yén wénten semeton krama sareng sami ngicénin piteket utawi masukan-masukan. Nggih. Sapunika atur pitutur titiang. Santukan niki sampun galah tengai pisan niki, malih pisan suksma banget niki sampun sami prasida ngrauhin ring acara pasamuan puniki, menawi ta wénten atur titiang, krama, atur prajuru titiang utawi angga saba, klian sareng sami nénten manut, nénten lali titiang nunas geng rena pangampura, pinaka wusananing atur titiang silem antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, suksma.